yang nó có cái xe tiêu sang trong đi na phải đi tamai mới khang rơi tông khát sơ cái borok tông tông mà mana nggak ada tam nó là gì na tông kalau anh chỉ có tổ chức ra sao Apabila nak kami tak tebuk song jatuh nol lam sokon norok na ani YouTube channel lo kan norok ani video no jatuh habai ani channel habai norok ani video no naik tong norok tabu bos subscribe khe kan norok ani channel no norok subscribe kher di kan norok tebuk kaham norok ani YouTube channel singpin norok nukui manai ka tini oro Ratanpur school to lang hati chora obo tabuk i type pi soling ngui tongo kahani bagai tabuk oro bridge samung khalalai tongo kang oro phai sok paljak ke brok oro bilai kheno dipor jarani satung siring sarang samung tangai tongo ke tabuk ngarot nainai ke norok nai tongdi first to last of video no skit khlai oi ke norok nai tongdi ke norok busi oi mana kenari tabuk borok satung jiring jarang khono samung khalai ma tongo ko diponi satung to belai kheno mar ko satung jarao no samung khalai ma tongo satung pono yoge anh kita tata sendiri orang jangan gitu obong kai ko ke brong ni bagai thanarok rubjak tongo ko thanarok bong no bagai khari klangnai ko sob satung jrabo brok samung khai tongmani bagai bilai no satung post hani bagai brok ko thanda khari klangnai ta ke brok thandarok no lachung belai kheno satung tong khana satung toma bawa tai satung tai tam khlani sa satung pho ma tangnai bla ketak bong no thandarok riklangan yang nó có cái xe tiêu sang trong đi na phải đi tamai mới khang rơi tông khát sơ cái borok tông tông mà mana nggak ada tam nó là gì na tông kalau anh chỉ có tổ chức ra sao yang nasi di thang đâu thang thang cả kadra nono ang kok tini thaja thani kok sangna musung kha karon tan kangke tini norok nang o jaga phaimani samung rok khlai tong rok nugo oke mane nung o lama da fast khlai naki agi onyo lama rogo khada khlai kya samung rok khai kya khlai na khai jang no ke blan ka kok ke tabuk oro je samung ro mani samung to kaham kan khari to nale kaham no kaham kaham khai to no hingke joto kisu tabuk je oro rod hasing semin sokon berong no bani ni bising timan oba haja abo tan binti asini kaisa consider tongo joto kisu material boro ang suru maintenance khayo aba haja acha ke mane samung rok to kaham kan nang khlaring yo to nale samung to kaham khai to no ke tabuk sak jora mane nung busuk jora rok borok tei oro je tabuk samung bus bahake rok khlari to ini lagi wa busuk lebar rok to pulia fruto kengman tongo pra 16-17 jama henti khai tongmani ayang khai kya retaining wall khai pro borok kengman tongo tabaro siri romi tongo oro khato tabo 6-7 jama khan khai tongo hapen tini baksa borok phailia karon tungman tei baksa borok phaya samung khai miya rok borok tongla pom bisingo jefru dalai ngaphu borok sokone bisik ba ke tabuk obo khlai pamen pore ke
sakabo galai ungnai amo tabo senteni khai saka slab nai ke obon kasa belakina hamai ke daran ni ke sa sachita ha mung sade ani mungde emla de borma para hangkai para bisai sodar para ber jobo hono chinmo hama ber jobo hono ke belakina hambai dara nono acha nono ke saloki jora maman bagai hambai